Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 94. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa xofa ji Rebbil Alemîn dikira. Yanî ebd xofê ji Rebbê xwe bike. Me behsa vê dikira, em gihabiye hedîsa 410ê. Em ê ji dera mayîtî dest pê bikî bixwînî. Wa an Ebî Seîd el-Xudriyî radiyallahu anhu qal, ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Keyfe en'emu we sahibul qernî qed ilteqemel qerne we steme'el izne meta yu'meru binnefxî feyenfuxû. Pêxemberê Xwedê got çi? Keyfe en'emu, ez ê çawa zewq û sefayê lezzetê ji dinyayê wergirim? Ez ê çawa tamê ji dinyayê seh bikim? Yanî keyfa min ê çawa ji dinyayê re bê tê? Hal ev e, we sahibul qernî Îsrafîl, sahibul qern ew ê ku borazana, borêzana nefxê li deva da. Yanî Cebra, jê re dibêjin Îsrafîl, Îsra milyaketek mezin Îsrafîl e, borazana qiyametê li deva da, qed îlteqeme, ê xistiye devê xwe de, daniye ber devê xwe, îlteqeme, îlteqemel qerne, ew borazana nefxê, nefxa sûrê, daniye ber devê xwe, westeme'el îzne, guhê wî ser iznê ye. Ku kengê izna wî yê bê dayîn, emrê wî yê bê kirin, meta yu'meru bin nefxî, kengê emrê wî bê dayîn, emrê wî bê kirin, bije pif bikê, pif bike sûrhê, feyenfuxu, bije ew jê pif bikê, pif bikiyê. Yanî ew li vî halê de, yanî ez em hêviya qiyametê, qiyamet rabe, ez ê çawa zewq û sefa û lezzetê ji dinyayê bistînim û ji dinyayê wergirim. Fekeenne zalike thaqula ala ashabi Rasulillah, ev ştexaliya Pêxemberê Xwedê sehabiya giran hat, yanî welî tirsan, yanî ji sehabiya giran hat. Feqale lehum, Pêxemberê Xwedê ji wan re got, Qûlû hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Heger hûn ji ditirsî nexwe vê dua hebkin bîjin, Hesbunallahu ve hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Xwedê besê me ye û ew çi wekîlîk rind e, ew çi wekîlîk baş e, ew çi wekîlîk qenc e. Bîjin hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Yanî li hemberî vê tirsa heda hûrî bêjin rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye gotiye ev hedîsa he hedîsek hesen e yanî ne zeîf e. Hedîsa 411ê. Ve an Ebî Hureyrete qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Men xafe edlece ve men edlece beleğel menzile ela inne sil'atallahî galibetun ela inne sil'atallahil cennetu. Galiyetun ne galibetun galiyetun ela inne sil'atallahil cennetu. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men xafe edlece. Kesê ku bitirsî, yanî ji axiretê, ji ezabê Xwedê bitirsî, yê zû hereket bike, yê zû bikeve ser rê. Yanî ji kiryarên qenc re, qenc re yê rû şey zû bikeve ser rê, yê zû xwe bişidîne. Xwe li tiştê qenc zû bişidîne. We men edlece beleğel menzile. Kesê ku zû bikeve ser rê, yê bigihî mirada xwe, yê bigihî menzîla xwe, yê bigihî qûnaxa xwe. Yanî bi kî murada xwe yê, yanî riza xwe tê dest xwe bêxe. Ela inne sil'atallahi galiyetun. Bizanbin ni'meta Xwedê ne erzan e. Ni'meta Xwedê giran e, bihayê wê giran e, ne erzan e. Ela inne sil'atallahil cennetu. Bizanbin ku ni'metê, ni'meta Xwedê ew ku ne erzan, ku giran. Cinet e. Cinet ne erzan e û cehnime jî û dozex jî ne beyhûde ye. Lazim e yanî fiyetê nextê cinetê giran e. Lazim e mû xwe bişidîne heta ku mû cinetê dest xwe bêxe. Hedîsa 412. Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Semi'tu Resûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê pirsî, nexê min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî got, Pêxember hûrî got, min jî seh kir, Yuhşeru'n nasu yewmel qiyameti hufatan uratan ghurlan. Mij Pêxemberê Xwedê seh kir got, Yuhşerûn nas roja qiyametê însanê bên ber mehşerê, însanê bên ber mehşerê roja qiyametê hufaten serût, uratan tazî, ghurlan yanî ghurlan yanî sunetnekirî ku ço Xwedê dayîn, ço hatîn dinyayê welî yê tazî, serût bê sunetnekirî bên ber mehşerê jî. Malûm e Qiyamet jî ew jî dinyayî cuda ya. Ço mû mesela mû ço Xwedê dide, mû tazî Xwedê dide, her we welî ya. Yanî bên ber mehşerê, Qultu ya Resûlallah, er-rîcalu wen-nîsa'u cemî'an, Got min got ya Resûlê Xwedê vêca jin û mêr hemî welî, yanzuru ba'duhum îlâ ba'din, yê li hev dibinêrine. Yanî jin û mêr hemî welî tekil hev, Qale ya Aîşetu el emru eşeddu min en yuhimmehum zalike. Ku got min ya Aîşe mesele hewqa xofnak e û ewqa bitirs e û tehlûke ewqa mezin e, Yanî kes wê fikorê nake ji xwe. Kes wê fikorê nake. Yanî hev di binêrin, jin mêro, mêr jino binêrin, kes wê fikor her kes keve derdê canê xwe. Mesele hewqo şedîd e, hewqo dijwar e, hewqo giran e, hewqo zehmet e ew dever, Min en yuhimmehum zalike. Yanî ev ji xwe noyê aqilê we re derbas nabe. Yanî ko kî jin e, kî mêr e, hev dimnêrin, tiştê welî bîra wan jî nayê. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika rîwayet kirine. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de hûrî hatiye, El emru ehemmu min en yanzura ba'duhum îlâ ba'din, mesele gelek gelek dijwartir e, zehmettir e, muhîmtir e ku ku ji wê ku li hevdu binêrin. Yanî li hevdu nanêrin. Bîra wa ji xwe tiştê welî nayêne. Ev behsa me xilas, em hatî behsa recayê. Babo reca yanî mû hîvîdar bi ji rehma Xwedê. Yanî mû hîviya me pir be, dilê me tijî hîvî be, tijî umîd be, tijî reca û umîd be himberî rehma Xwedê. Mû hîvîdar be ji rehma Xwedê. Em ev behsa he behsa behsa we ye. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike, cih dide hin ayetê ayetên Quranê, dibêje Qala Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillahî innallahe yagfiruzzunûbe cemî'a innehu huvel gafûrurrehîm. Çi gotiye Rabbul Alemîn ayeta Quranê de? Qul bibêje ya Muhammed, Ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim Ey ey ew ebdên min ê ku li elehiyê nefsa xwe de, li dijî nefsa xwe de zêde çoyîn. Yanî guneh gelê kirîn. Guneh gelê kirîn manî me mirovê gunho bike, zerara wa gunho difitile bol wî vo. Lê difitile. Ha, vêjo kesê ku guneh kir, zêde guneh kirin, ew li elehiyê nefsa xwe de, li dijî nefsa xwe de zêde çûwe, îsraf kiriye li pê emriya Rabbê xwe de. Ey ew kesê ku li bê emriya Rabbê xwe de zêde çûyîn, yanî gelek guneh kirîn. Ey ew îbadên min ê hûlî. La teqnatû min rehmetillah. Hîviya xwe, umîda xwe ji rehma Xwedê nebirin. Ji rehma Xwedê bêhîvî nebine. Înnallahe yagfiru zunûbe cemî'a, Bêguman Xwedê gunha hemya dibexşîne, gunha hemya efû dike. Înnehu huwel gafûrur rehîm, Bêguman, bêşek, Xwedê mexfîreta wî, bexşendiya wî, yanî efûkirina wî pir e û mîhrîban e, gelek mîhrîban e û gelek efûker e. Ayetik diya Quranê, Ve hel nucazî îllel kefûr. Rabbul Alemîn dipirse dibêje gelo. Ji xeynî însanê nonkûr, ji xeynî însanê kafir em xelkê ciza dikî qey? Ela we hel nucazî em xelkê em hina ciza dikî, evdên xwe ciza dikî îllel kefûr. Inciq ew kesê ku gellik gellik nonkûr, gellik gellik kafir, kufrê de zêde çûyî ji xeynî wî em însana ciza dikî. Ayetik diya Quranê, Înna qed ûhiye îleyna ennel ezabe ala men kezzebe we tewella. Înna qed ûhiye îleyna. Wehy ji me re hatiye ku ennel ezabe ala men kezzebe we tewella. Ezab, ezab ser kê ye? Ezabê serê kê de bê? Ala men kezzebe we tewella. Ew ê ku yanî tekzîba dîn dike. Tekzîba pêxember dike, tekzîba Quranê dike, yanî bi weriyê va nayne, we tewella, pişta xwe dide va, pişta berê xwe ji va digerîne, pişta xwe dide va û înkara va dike, ezab inceq ser wa ye. Ayetik diya Quranê, We rehmetî wesi'et kulle şey'in, rehma me her tişt Her tişt girtiye. Rehma me her tişt ê xistiye bin hîma, bin ewa xwe de, bin sîhka xwe de. Yanî hemî tişt, yanî hemî ê xistiye ber xwe, ber xwe de rehma me. Wesî'et rehmetî, rehma me gelek pir e û her tişt ketine ber, ber rehma min de. Ayetên Quranê xilas, em guhayî hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam. Hedîsa 413. An Ubadete bnî Samitî qal, Ji Ubadê kulê Samit hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu eleyhî weselleme, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Men şehide en la îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh we enne Muhammeden ebduhu we resûluhu we enne Îsa ebdullahi we resûluhu we kelîmetuhu elqahu îlâ Meryeme we rûhun minhu wel cennetu heqqun wen naru heqqun edxelehullahul cennete alâ mâ kâne minel amel. Ji Ubade kurê Samit hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Men şehîde en la îlahe îllallah wehde, men şehîde en la îlahe îllallah kesê şehdebînê bîne, şehdê bide ku ji xeynî Xwedê Tu bî îlah tine. Yanî şehdebînê bide ku ji xeynî Xwedê tu îlah tine, wehdehu û ew ew yêk e, Xwedê yêk e û la şerîke lehu, şirîkê wî nîne, Xwedê tu ji xeynî Xwedê îlah tinîne, ew yêk e û tu şirîkê wî tinîne. Wa enne Muhammeden ebduhu we resuluhu, Muhammed ebdê Xwedê ye û qasidê Xwedê ye. Resûlê Xwedê Muhammed aleyhîsselatu weselam ebdê Xwedê ye û qasidê wî ye. Ve enne Îsa ebdullahî ve resûluhu Îsa jî ebdê Xwedê ye û qasidê Xwedê ye. Haşa wey filah dibîjine Nasranî filah dibîjine haşa Îsa kurê Xwedê ye haşa suma haşa Îsa Rebbê me ye no we nabîjin yanî ev yanî kesê we nebîjin. Veca bîje Xweda şey Îsa ebdê Xwedê ye û qasidê wî ye. We kelîmetuhu elqaha îla Meryeme kelîmeyk ya Xwedê ye. Çawa kelîme ye? Yanî Rebbil Alemîn gotiye kun hebe û ew jî li zikê diya xwe Meryem Meryemoyê de çêbiye. Yanî Xwedê emir kiriye gotiye çêbe û ew jî çêbiye. Bi kelîma kun, kun feyekûn. Yanî Xwedê emir kiriye gotiye hebe û ew jî hebûye yanî çêbûye li rih li zikê dayika xwe Meryemoyê de. We ruhun mîn ji ruh ruheke ji terafê Xwedê ve. Rebbil Alemîn yanî ew ruh ke Xwedê çêkirî ji terafê ji terafê Xwedê ve hatiye çêkirin û kesê baweriyê vê jî bîne. Wel cennete wel cennetu heqûn baweriyê bîne ku cinnet heq e. Wen-nare wen-naru heqûn, cehneme jî, dozex jî heq e, agirê cehnemê jî heq e. Kesê vo tişto baweriyê vo tişto bîne, edxelehullahul cennete, Xwedê wî bêxe cinetê de, ela ma kane minel emel, emelê wî ço bi bila welî be, ew çi emelê bike bila bike, Xwedê wî ew ê biçe cinetê. Yanî piştî cizayê xwe kişand, yanî an Xwedê pî ciza kora efû jî bike, yanî rast û rê jî kora wî bixe cineta xwe de, yan jî yê piştî cizayê xwe kişand yê biçe cinetê. Piştî bi weriyê va tiştê hebîne. Belê, we fî rîwayetin li Muslimin, vêca ev hedîsa Buxarî Muslim her ku rîwayet bî. Rîwayetek di de ya Muslim de, Men şehide en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah harramallahu aleyhin nar. Kesê ku şehde bîne bide, yanî bîje la ilahe illallah. Ji xeynî ji bilî Xwedê ti bî îlah tinîne, vê şehde bîne bide. We enne Muhammeden Rasulullah, Muhammed jî Qasidê Xwedê, Resûlê Xwedê ye, hûrî şehde bînê bide, Harramallahu alen nar, Xwedê wî heram yê wî heram bike li ser agirê cehnimê. Xwedê wî naşewatîne. Xwişk û birayên delal, yanî ev yanî aqilê me mişewş neke. Yanî çawa kesê mesela ji dil safî bîje la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah, yanî hî emelê qenc nekorî bike. Yan jî yanî Ew ku ji dilê safî vê dibîje, ew ku ji dilê safî wê dibîje, ew gunehê wî yê di hemîya dide efûkirin. Yanî we mana wê ev e. Ne ku mesela kesê çi ku kesê bîje La îlahe illallah Muhammed Resulullah hemalî serdevî jî Xwedê agirê cehenemê ser heram dike, mana wê ne ev e. Hedîsa 414 Ve an Ebî Zerrin qale qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Ebû Zer hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got. Pêxemberê Xwedê got çi? Yeqûlullahu azze we celle. Xwedê Teala hûlî dibêje. Pêxemberê Xwedê gotiye, Xwedê hûlî dibêje. Ev ji hedîsa qudsî ye, ne ayeta Quranê ye. Ev hedîsên her ji re dibêjin hedîsê qudsî, yanî ew ê ku ew tiştên ku Pêxemberê Xwedê ji Rebbê xwe neqil dike. Çi gotiye Rebbil Alemîn çi dibêje, Men cae bil hesenetî felehu eşru emsalîha. Kî xêrekê bike, tiştik qenc bike hing deh behrê wê xêr jê re tê. Kî tiştik qenc bike hing deh behrê wê xêr, mukafat, jê re tê. Ew ezîdû yan jî ez ê hêjilî zîde bikim. Yanî kêm kêm deh qetê wê, deh behrê wê xêr jê re tên, sewab mukafat jê re tê, ew ezîdû yan jî ez ê hêjî lê zîde bikime. We men cae bi seyîetî, kî neqencîkê bike, fecezau seyîetin seyîetun misluha, cezayê neqenciyê gunehek Hink wê ye. Gunehek hink wê ye. Yanî hink wê Xwedê guneh ji re dinivîse, yanî zêde nanivîse. Ew axfî yan jî ez efû dikim. Yanî yan ez hink wê guneh ji re dinivîsim yan jî ez wî gunehê wî, wê neqencê wî efû dikim. Ve men teqerrebe minnî şibran, kesê ku bûstekê xwe nîzîk min bike, bûst, bûstekê xwe nîzîk min bike, dev min vo bê, nîzîk min bibe, Rebbil Alemîn dibêje, Teqerrebtu minhu zîra'an, ez ê gazekê dev wî vo biçima. Kesek bûstekê dev min vo bê, xwe nîzîk min bike, ez ê gazekê dev wî vo biçim. Û belê, We men teqerrebe minnî zîra'an, kesê gazekê dev min vo bê, xwe nîzîk min bike, teqerrebtu minhu ba'an, ez ê qulaçekê, qulaçekê hûnî herdu, hing herdu de mila, ez ê dev wî vo biçime. We men etanî yemşî eteytuhu herweleten, kesê bi rê vo, bi ling, bi rê vo dev min vo bê, yanî normal bi rê vo dev min vo bê, Eteytuhu herweleten, ez ê bibezim dev wî vo biçime. Ez ê bibezim, bez dev wî vo biçime. We men leqiyenî bi qurabi l-ardî xetî'eten, kesê ku tijî rûyê erdê, tijî rûyê erdê bi guneh bê huzûra me, Yanî tijî rûyê erdê guneh kirî welî bê huzûra me, la yuştîku bî şey'en, vica lê belê ti şîrîk ji min re çênekirbin, ti şîrîk ji min re çênekibin, leqîtuhu bi mislîha mağfîreten, vica talbehiya yanî daxwaziya efwê ji min bike, ez ê hinkî wa gunha mağfîret Çim pêşiya wî, ez ê hinkî wa, yanî ewî çiqa guneh kiribe, ez ê ew qa bi mexfîreta xwe pê re muamile bikime. Lê bi şertê ku tûbe bike û tûbe bike, efwa xwe bixwaze û pîşman poşman bibe. Belê ev hedîse her derheqê umîdê de ne, derheqê mû hêvîdar be ji rehma Xwedê, mû hêviya xwe nebire. Ew hedîse ji beriya ve derheqê xofê de bîn, mû ji Xwedê bitirse, Ev jî derheqê umîdê de be. Lazim e xof û umîd, yanî xewfa ji Xwedê û umîd û recaa hemberî rehma Xwedê, efwa Xwedê, kerema Xwedê lazim e weke herdu çengê teyrîkikê bin. Herdu çengê teyrkê. Mesela çengek nebe çengê di teyr nika bifire. Dibe herdu çengê wî saxlem bin heta karibe bifire. Vêca însan lazim e hûviya xwe jî ji Xwedê nebire. Tijî hûvî be, tijî di qelbê wî hûvî be, reca be, umîd be li hemberî rehma Xwedê, divê welî ji Xwedê bitirsî jî. Çengekê wî xofa Xwedê be, çengekê wî reca Xwedê be. Yanî hûvîdar be ji rehma Xwedê. Welê însan kamil dibe, welê însan bilind dibe. Yanî yek kêm be çênabe. Dibe herdu vê re hebin. Hedîsa 415 وعن جابر قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم جاء أعرابي إلى النبي بله جاء إلى النبي رجل فقال يا رسول الله ما الموجبتان؟ يعني زلامت بدوي کوچل عربا خود جم پیغمبر خوده فقال بود یا رسول الله ما الموجبتان؟ او تشتكو ایجاب دکن یعنی مسوگر دکن واجب دکن چه دشتن؟ او هر دو دشته واجب دکن چه دشتن؟ قال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنه. دخل الجنه. کسی کو ته شریک خدا را چه نکری بمره یه بچه جنته. اف قطعیه. و من مات يشرك بالله شيئا کسی کو شریک خدا را چه کری و جو ولی سر و شرک بمره دخل النار یه بچه جهنمه. اف هاتشتها اف يعني قطعية يعني قطعية اف هاتشتكو ایجاد يعني ایمان جنت ایجاب دکه شرک جهنم ایجاب دکه. خوش کو برین دلال بلا وده بسکنه حتی درس کامل بمین خیر و خوشیه دا.